Baik, kita mulakan surah Ar-Rum mulai daripada ayat 49. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fanzur wa in kanu ya. Wa in kanu dan bahawasanya kanu adalah mereka. Wa in kanu dan bahawasanya adalah mereka min qabli daripada dahulu. An bahawa yunazzala ia diturunkan alaihim atas mereka min qablihi daripada sebelumnya. La mublisin, sungguh orang-orang yang putus asa. Sungguh orang-orang yang putus asa. Ayat 50. Panzur, maka lihatlah oleh engkau. Ila asari, kepada kesan-kesan. Rahmatillah, rahmat Allah. Kaifa, bagaimana? Yuhyi, ia menghidupkan. Al-ardo, akan bumi. Ba'da, sesudah. Mautiha, matinya. Inna, bahawasanya. Zalika, itu. La muhyi, sungguh yang menghidupkan. Al-mauta, akan orang-orang yang mati. Wahwa, dan dia. Ala, atas. Kulli, tiap-tiap. Syai'in, sesuatu. Qadir, amat berkuasa. Bersama semula ayat yang ke-49. Wa in kanu min qabli, dan bahawasanya adalah mereka daripada dahulu. An yunazzala, bahawa ia diturunkan alaihim atas mereka. Min qabli, daripada sebelumnya. La mublisin, sungguh orang-orang yang putus asa. Maksudnya apa? Maksudnya, sebelum turunnya hujan, ya, mereka menghadapi kemarau yang begitu lama. Mereka sudah berputus asa, berputus harap. Kerana apa? Tidak turunnya hujan. Apalagi, ya, takungan-takungan semua dah kering. Segala rumput-rumput, tanam-tanaman pun habis mati. Apa yang nak diharapkan? Nak harapkan berhala? Ya, nak harapkan sembahan-sembahan selain Allah Ta'ala? Mereka tidak ada upaya untuk melakukan sesuatu kerja yang besar seperti turunnya hujan. Mereka putus asa, putus harap.
Tapi setelah turunnya hujan, ya mereka bergembira. Ya, adakah hal ini mereka tidak fikirkan? Siapa yang berkuasa yang menurunkan hujan? Fanzur, maka lihatlah oleh engkau ila asari rahmatillah, kepada kesan-kesan rahmat Allah. Atau asar ni boleh kesan, boleh bekas pun boleh, ya. Bekas-bekas rahmat Allah. Cuba perhatikan selepas turun hujan. Ya, apa yang kamu dapat lihat? Kaifa yuhyil arda ba'da mautiha. Bagaimana ia menghidupkan akan bumi sesudah matinya. Maksudnya bumi mati ni, bumi dah kering kontang. Ya, bukan hanya tanam-tanaman makanan ya mati, tapi rumput-rumput liar pun mati. Jadi bila turun hujan, tengoklah bumi menghijau kembali. Ya, siapa yang menghidupkan? Ya, bumi yang sudah mati itu. Inna zalika la muhyil mauta. Bahawasanya itu sungguh yang menghidupkan orang-orang yang mati. Jadi Allah balikkan kepada hari kebangkitan. Itulah Allah yang menghidupkan orang-orang yang mati. Orang yang mati semua dah mati. Pada hari kiamat nanti, Allah bangkitkan semula. Macam ibarat bumi yang tandus, kering kontang tanpa dituruni hujan. Bila turun hujan, bumi menghijau. Begitulah tentang hal kebangkitan hari kiamat. Semua mati. Bila sangkakala yang kedua dibunyikan, maka semua kembali hidup semula. Ibarat bumi yang mati tadi hidup menghijau kembali. Wa huwa ala kulli syai'in qadir, dan dia atas segala sesuatu amat berkuasa. Dia itu Allah. Ya, Allah amat berkuasa atas segala sesuatu. Mari kita sambung lagi ayat seterusnya. Walain, dan demi jika. Arsalna, telah kami kirimkan. Telah kami kirimkan riha akan angin. Fara'auhu, maka telah melihat mereka akannya. Maka telah melihat mereka akannya. Musfarra, yang menguning. La zallu, nescaya tetaplah mereka. Nescaya tetaplah mereka. Mim ba'dihi, daripada sesudahnya. Yakfurun, mereka kufur. Saya mak semula. Walain arsalna rihan fara'auhu musfarra, dan demi jika telah kami kirimkan akan angin. Fara'auhu musfarra, maka telah melihat mereka akannya menguning. Maknanya dalam keadaan yang panas, dengan angin yang panas, daun-daun pun bertukar menjadi kekuningan. Kekuningan itu bukan berarti subur, tapi kuning hampir mau kering. La zallu, nescaya tetaplah mereka mim ba'di, daripada sesudahnya, yakfurun, mereka kufur.
walaupun mereka lihat daun-daun menguning ya untuk gugur, ya mereka tetap kufur, tetap mengingkari nikmat Tuhan. Dengan turunnya hujan pun bukan mereka nak sembah Allah, tapi mereka sembah selain Allah Ta'ala. Ayat yang ke-52, fa'innaka, maka sesungguhnya engkau. La tidak dapat. Tusmi'u engkau memberi dengar. Al-mauta akan orang yang mati. Wala tusmi'u dan tidak dapat engkau memberi dengar. As-summah akan orang yang peka. Ad-du'a akan seruan. Iza apabila wallu telah berpaling mereka. Mudbirin orang-orang yang membelakang. Saya masuk mula ya. Fa innaka la tusmi'ul mauta. Maka sesungguhnya engkau ni Nabi. Maka sesungguhnya engkau ni Nabi iaitu Muhammad. Maka sesungguhnya engkau ya Muhammad, la tusmi'ul mauta. Tidak dapat engkau memberi dengar akan orang yang mati. Jadi Allah memberitahu kepada Nabi. Nabi sendiri pun tak dapat memberi dengar orang yang mati. Orang yang sudah mati, dia tak dapat nak mendengar. Kita pun tak dapat nak memberi dengar. Ya. Sebab selalu kita keliru tentang orang yang sudah mati. Bila sudah mati, kita ingat dia dengar kita, dia nampak kita, ya, dia hadir kat kita. Ya, sebenarnya tak ada. Ya. Orang yang sudah mati, dia tak tahu apa-apa lagi. Ya. Roh sudah keluar daripada jasad. Dia tidak ada daya dan upaya dia lagi. Ya. Sebab itu yang nak disoal pun roh, yang nak dibagi nikmat pun roh, nak diazab pun roh, bukan jasad. Jangan terfikir-fikir ya, jasad yang kat kubur tu ya tengah diseksa. Tak ada. Ya. Jasad tu akan hancur. Yang hancur-hancurlah, yang Allah kekalkan. Ya. Seperti jasad Rasul, ya Allah kekalkan. Jadi ya, yang jasad tadi tetap ya meninggalkan roh. Roh tu yang meninggalkan jasad. Sebab itu kita kena ingat yang disoal ialah roh. Yang dibagi nikmat ialah roh. Yang mendapat azab ialah roh. Tak ada kena mengena dengan jasad. Habis pergi kubur nak buat apa? Ya, pergi kubur, kita mampu berdoa kepada Allah. Ya, semoga roh si mati ini diberi keampunan Allah. Ya, diberi kedudukan bersama orang-orang yang soleh. Ya, dan mohon agar dimasukkan ke dalam syurga Allah. Kita mohon kepada Allah. Bukan kita minta kepada yang sudah mati tu. Kat kubur bercakap-cakap seolah-olah dia dengar.
Dia tahu kita ziarahi kubur dia. Ini semua dah jadi dongeng-dongeng. Kita ni dengan orang yang sudah mati ni kita sebenarnya belum matang lagi. Banyak perkara-perkara yang kita masih terikut-ikut seperti pahaman orang-orang yang kafir atau orang bukan Islam. Jadi kita kena faham, bezakan antara kita dengan orang yang bukan Islam. Nabi sendiri pun tak dapat nak memberi dengar kalau orang tu sudah mati. Bukan itu saja, wala tusmi'u sum'a du'a iza wallu mudbirin. Dan tidak dapat engkau memberi dengar akan orang yang peka akan seruan. Mana kalau orang tu dah peka, Nabi sendiri panggil dia pun dia tak dengar. Sebab dia dah peka. Kecualilah mukjizat yang Allah berikan seperti zaman Nabi Isa alaihissalam. Kemungkinan sesuatu yang luar biasa berlaku. Sebab itu mukjizat Allah berikan kepada Nabi. Orang yang peka pun boleh mendengar balik. Orang yang buta boleh melihat balik. Itu adalah mukjizat yang Allah berikan kepada rasul-rasulnya. Tapi kalau biasanya yang Nabi belum dengar. Yang Nabi boleh menjadikan orang itu mendengar balik. Yang buta boleh melihat. Itu tidak ada pada mukjizat Nabi. Zaman Nabi Isa ada. Jadi sekarang ni Nabi sendiri pun tak dapat nak memberi dengar kepada orang yang sudah peka. Panggilan seruan tu mana seruan tu panggilan Panggilan tu tak dapat didengar oleh mereka. Lebih-lebih lagi iza wallu mudbirin, apabila telah berpaling mereka membelakang. Kalau orang peka membelakangi kita, kita terpekik terlolong kat belakang dia. Dia berdono sebab dia peka. Tetapi kalau kita di depan dia, mungkin dengan isyarat tangan kita, dengan cakap kita, ada setengahnya dia peka, tapi cakap kita tu, komat kamit mulut tu dia ada faham sikit. Itu bila menghadap. Bila kita kat belakang kita, iza wallu mudbirin, apabila telah berpaling mereka membelakang, maksudnya kita di belakang mereka, memanglah dia tak akan menoleh kat kita. Itu maksudnya. Baik, sambung lagi ayat yang ke-53, wa ma anta, dan tiada engkau, bihadi, yang dapat memimpin, al-umyi, orang yang buta, an, dari dolalatihim, kesesatan mereka. In, tiada, tusmi'u, engkau memberi dengar, illa, melainkan, may yu'minu, man, orang yang yu'minu, ia beriman, bi ayatina, dengan ayat-ayat kami. Fahum, maka mereka muslimun, orang-orang yang berserah diri. Baik, saya masuk mula Wa ma anta bihadil umji an dolalatihim.
Dan tiada engkau ni Nabi ya, dan tiada engkau ya Muhammad yang dapat memimpin orang yang buta ya dari kesesatan mereka. Orang yang buta dari kesesatan mereka. Maksudnya ialah Nabi sendiri ia tidak akan dapat memberi kepahaman kepada mereka, dan mereka juga tidak akan dapat menerima apa yang Nabi sampaikan. Sebab apa? Sebab mereka memilih kesesatan. Contohnya Abu Talib, bapa saudara Nabi. Dan Abdul Muttalib dan lain-lainnya. Walaupun dia ada anak buah yang berupa seorang rasul, tapi mereka masih mempertahankan kepercayaan musyrikin mereka. Jadi bagaimana Nabi nak dapat memimpin orang yang macam ni? Jadi orang yang macam ni diibaratkan sebagai orang yang sudah buta. Buta dalam kesesatan. Macam mana Nabi nak dapat pimpin mereka? Kata Allah, in tusmi'u illa may yu'minu bi ayatina. Tiada engkau dapat memberi dengar melainkan orang yang ia beriman dengan ayat-ayat kami. Yang mau mendengar seruan daripada Rasul ialah mereka yang mau beriman dengan ayat-ayat kami, kata Allah. Wahum muslimun, maka mereka orang-orang yang menyerah diri. Muslim ni maknanya menyerah diri. Jadi, hanya orang yang beriman dengan Rasul, mereka ni akan percaya dengan ayat-ayat Allah dan akan dengar nasihat Rasul, dan mereka jadi seorang yang Muslim, iaitu orang yang berserah diri. Bersama lagi ayat 54, Allahul Lazi, Allah yang khalaqakum, telah menciptakan ia akan kamu. Min daripada dhafin, keadaan lemah. Summa, kemudian ja'ala, telah menjadikan ia mim ba'di, daripada sesudah dhafin, kelemahan, kuatan, kuat. Summa, kemudian ja'ala, telah menjadikan ia mim ba'di, daripada sesudah kuatin, kuat, dhafan, keadaan lemah, wasyaibatan, dan beruban. Yahluku, ia ciptakan, ma, akan apa yang, yasha'u, ia kendaki. Wahwa, dan dia, al-alimu, yang maha mengetahui, al-qadir, lagi amat berkuasa.
Baik, semak semula. Kepada manusia-manusia yang mengingkari untuk mengibadati Allah Ta'ala. Dia engkar dan enggan mengibadati Allah Ta'ala dan susah untuk menerima yang Allah itu Esa, Allah itu pencipta. Mereka masih lagi kepercayaannya kepada berhala-berhala, kepada selain Allah Ta'ala. Jadi diingatkan begini, Allahul ladzi khalaqakum min dha'fin. Allah yang telah menciptakan ia akan kamu daripada keadaan lemah. Bayangkanlah semasa kecil, keadaan kita begitu lemah. Dan pada asalnya ialah hanya daripada air yang lemah. Maka terciptalah, tersusunlah menjadi seorang bayi. Bayi yang begitu lemah, mengharapkan belas kasihan yang menjaga. Tidak ada daya dan upaya untuk si bayi melakukan apa-apa, melainkan semuanya adalah pertolongan daripada penjaga. Summa ja'ala min ba'di dha'fin, kemudian telah menjadikan ia daripada sesudah kelemahan kuatan, jadi kuat. Mana pada lemah tadi beransur-ansur menjadi kuat, gagah, hebat. Asalnya kanak-kanak dah jadi dewasa, maka kekuatannya bukan main, hebat pada masa dia dewasa. Adakah ia berterusan begitu saja kekuatannya? Summa ja'ala min ba'di quwatin dha'fan. Kemudian telah ia jadikan daripada sesudah kuat keadaan dha'fan, lemah, wa syaibatan, dan beruban. Mana dha'fan, apa syaibatan ini? Boleh diterjemah sebagai tua beruban. Tua beruban. Jadi maknanya daripada lemah jadi kuat. Kemudian dia akan menurun balik menjadi lemah. Berapa ramai manusia-manusia yang dikatakan mereka punya badan cantik, boleh mengangkat berkilo-kilo, dengan urat yang tegang, otot yang tegang, dengan muzzle yang bertumpuk sana sini, hebat. Adakah mereka kita lihat boleh dapat mengekalkan selama-lamanya? Nampaknya tidak. Akhirnya mereka juga ditelan oleh masa. Akhirnya segala yang kekuatan yang dipertahankan luntur semula dan menjadi apa? Dha'fan, menjadi lemah. Bukan itu saja, badan pun kadang menjadi dah sakit-sakit. Apa tidaknya, dulu urat bukan main tegang, otot pun tegang, dipaksa untuk tegang dan kuat. Tetapi akhirnya berbalik kepada lemah, kendur, syaibatan, tua, beruban. Itu tak boleh nak lari. Yahluku ma yasha. Ia jadikan apa yang ia kendaki. Inilah Allah Ta'ala. Kalau mereka yang tak sedar juga, tak nak bertuhankan Allah, fikirkanlah ayat ini. Adakah kita boleh pertahankan selama-lamanya dengan kemudahan kita? Tidak. Ini janji Allah Ta'ala. Wa huwal alimul qadir. Dan dia maha mengetahui lagi maha berkuasa. Terut ayat ini kita nak tahu, terutama untuk mengingatkan mereka yang
Ya, lupakan Allah, tak sedar diri. Ya, bagi orang yang sedar diri, ayat ini ya sebagai ya, ingatan buat kita. Ya. Baik, ya, kita sambung lagi ayat seterusnya yaitu ayat 55. Wa yauma, dan pada hari. Takumu, ia terjadi. As-sa'atu, oleh hari kiamat. Yuksimu, ia bersumpah. Daripada perkataan kosam. Ya, kosamun, sumpah. Yuksimu, ia bersumpah. Al-mujrimun, oleh orang-orang yang berdosa. Ma labisu, tiada telah tinggal mereka. Tiada telah tinggal mereka sa'atan. Ghaira ya, ghaira selain. Sa'atan, satu saat. Kadzalika, seperti itulah. Kanu adalah mereka. Yufakun, mereka dipalingkan. Simak semula. Wa yauma taqumus sa'ah, dan pada hari ia terjadi oleh hari kiamat. Yuksimul mujrimun, ia bersumpah oleh orang-orang yang berdosa. Ma labisu ghairas sa'ah, tiada telah tinggal mereka selain satu saat. Mereka bersumpah di alam kubur. Tiada tinggal, mereka tinggal di alam kubur seolah-olahnya satu saat. Mana sekejap je. Siapa yang bangunkan ni? Ya, sekejap dia baru tertidur sekejap. Macam itulah. Padahal ada yang sudah mati. Zaman Nabi Adam. Ya. Tapi bila dikejutkan, dia rasa macam sekejap sangat. Ya. Sebab itu kita kena faham, orang yang mati, semua dalam keadaan rohnya tidur. Ya, rohnya tidur. Jadi, dia bermimpi. Bermimpi, ada mimpi baik, ada mimpi buruk. Ya, jadi mimpi yang baik, itulah nikmat kubur. Mimpi yang buruk, itu azab kubur. Dia terlena je lah. Ya. Dalam mimpi tu, mimpi yang baik, nikmat. Ya. Berkhayal je dalam mimpi. Yang satu lagi mimpi dalam keadaan azab, seksa, tapi tak bangun-bangun. Ya, tak bangun-bangun. Bila terjaga pada hari kiamat, dia kata, siapa yang kejutkan aku ni? Kejap sangat. Ya, aku tidur. Itu bahasanya kalau nak tahu. Terutama siapa? Orang-orang kafir. Kadzalika kanu yufakun. Seperti itulah adalah mereka dipalingkan dari kebenaran dan dipalingkan dengan hari kebangkitan. Jadi bila mereka dibangkitkan, mereka akan berkata demikian. Ya, nampaknya satu saat atau satu saat. Sangat sekejap sangat. Padahal dia sudah tidur begitu lama. Ya. Jadi setiap yang mati semuanya di alam roh. Ya, di alam roh.
Roh ni naik ke langit. Dan roh ni dia ibarat orang yang tidur, dia bermimpi. Kita kena faham tu. Ya. Sampailah hari dibangkitkan, barulah dia terjaga. Masing-masing terjaga. Bagi orang yang beriman, dia tidak rasa apa-apalah sebabnya dia dah yakin memang benda ni berlaku. Sepanjang dia beriman tu memang inilah yang dipercayai. Bagi orang kafir, dia terperanjat. Ingatkan mati habis macam tu. Rupanya mati ada hari kebangkitan, ada hari ada dia persoalan. Itu yang dia tak bersedia. Baik, sambung lagi. Waqala, dan telah berkata ia. Allazina, oleh orang-orang yang utu telah diberikan mereka al-ilmu akan ilmu, wal iman dan iman. Lakot, demi sesungguhnya, labistum, telah tinggal kamu, fi kitabillah, dalam kitab Allah. Kitab tu boleh bracket ketetapan pun boleh. Ya. Ila, sehingga yaumil ba'si, hari kebangkitan. Fahaza, maka ini yaumul ba'si, hari kebangkitan. Walakinnakum, dan akan tetapi kamu, kuntum adalah kamu, la ta'lamun, tidak kamu ketahui. Baik, simak semula. Wa qala allazina utul ilma wal iman, dan telah berkata ia orang-orang yang telah diberi mereka akan ilmu dan iman. Siapa mereka ni? Mereka ialah malaikat. Orang yang diberikan ilmu dan iman ialah malaikat. Dan selain mereka yang diberikan ilmu dan iman. Laqad labistum fi kitabillahi ila yaumil ba'si. Demi sungguhnya telah tinggal kamu dalam kitab Allah, yakni dalam ketetapan Allah, sehingga hari kebangkitan. Jadi orang yang mati semua ditidurkan ya sampai hari kebangkitan. Itu dah ketetapan Allah. Hari kebangkitan besok semua akan dibangunkan semula bersama dengan jasad yang baru. Jasad yang lama dah hancur dah. Ya, Allah akan tukar dengan jasad yang baru, roh lama. Roh tak ada baru, roh lama. Ya. Fahaza yaumul ba'si. Maka ini hari kebangkitan. Inilah hari kebangkitan yang kamu dulu di dunia kamu engkari. Walakinnakum kuntum la ta'lamun, dan akan tapi kamu tidak kamu ketahui. Ya, tidak kamu ketahui berlakunya. Sekarang sudah berlaku. Baik, sama lagi. Fayauma izin. Maka pada hari itu, la yanfa'u, tidak ia bermanfaat. Allazina, oleh orang-orang yang zalamu, telah zalim mereka,
ma'ziratuhum, oleh alasan uzur mereka. Oleh alasan uzur mereka. Walahum, dan tiada mereka, yusta'tabun, mereka disuruh minta keredaan. Panjang ya. Mereka disuruh minta keredaan. Fayawma izin, pada hari itu, hari kiamat tu, la yanfa'ul ladzina zalamu ma'aziratuhum, tidak ia bermanfaat oleh orang-orang yang telah zalim mereka oleh alasan uzur mereka. Walahum yusta'tabun, dan tidak mereka disuruh minta keredaan. Apa maksudnya? Ya, mereka beralasan, ya Allah, kenapalah engkau azab kami, ya, sedangkan kami tak mengetahui pun Muhammad itu Rasul kami, ya. Tak datang pun utusan kepada kami. Jadi alasan-alasan yang mereka buat adalah alasan-alasan yang bohong, sebab Allah mengetahui. Dan satu lagi, mereka tidak disuruh minta keredaan atau sekarang kamu bertaubat. Tak ada lagi. Ya. Suruh mereka minta keredaan supaya mereka bertaubat hari itu contohnya, tak ada lagi. Alasan mereka tak diterima, alasan tidak beriman tak diterima, ya, alasan untuk dia bertaubat pun tidak diterima. Ya. Baik, sama lagi, walakot, dan demi sesungguhnya. Dorobna, telah kami contohkan. Linnas, bagi manusia. Fi hazal Quran, dalam ini Al-Quran. Dalam ini Al-Quran, min kulli, daripada tiap-tiap, masalin, perumpamaan. Walain, dan demi jika, ji'tahum, telah datang engkau kepada mereka, biayatin, dengan satu tanda. Atau bracket ayat. Layakulanna, nescaya ia mesti berkata. Nescaya ia mesti berkata. Allazina, oleh orang-orang yang kafaru, telah kafir mereka. In antum, tiada kamu, illa, melainkan, mubtilun, orang-orang yang membatalkan. Simak semula. Walaqad darabna lin-nasi fi hadzal Qur'an min kulli masal. Dan demi sungguhnya telah kami contohkan bagi manusia dalam ini Al-Quran daripada tiap-tiap, ya, contoh. Walain ji'tahum bi ayatin, dan demi jika telah datang engkau kepada mereka
Biayatin dengan satu ayat atau mukjizat. Kalau Rasul, la yaqulanna allazina kafaru illa antum mubtilun. Nescaya ia mesti berkata oleh orang-orang yang telah kafir mereka, tiada ini melainkan mubtilun, orang-orang yang orang-orang yang membatalkan atau daripada perkataan batal, atau orang-orang yang membuat kepalsuan, pun boleh. Sama lagi, kazalika, seperti itulah. Seperti itulah. Yatba'u yacop. Allahu oleh Allah. Ala atas. Qulubil lazina, qulub hati-hati. Allazina, orang-orang yang la ya'lamun, tidak mereka mengetahui. Satu lagi, fasbir, maka bersabarlah oleh engkau. Inna, sesungguhnya, wa'dallah, janji Allah, hakun, adalah benar. La wala, dan jangan sekali-kali yastahifanna, ia membimbangi akan engkau. Ia membimbangi akan engkau. Allazina, oleh orang-orang yang la yu'minun, tidak mereka beriman. Baca mas mula ya. Kazalika yatba'ullahu ala qulubil ladzina la ya'lamun. Seperti itulah yatba'u yacop oleh Allah ala qulubil lazi, atas hati-hati orang-orang yang la yu'minun, tidak mereka beriman. Mana begitulah, ya Allah cop atau metri hati orang-orang yang tak beriman, sehingga jiwanya sentiasa mencari kesalahan saja apa yang disampaikan oleh Rasul, ataupun mencari kesalahan apa saja dalam Quran. Namun dia nak percaya Quran tak ada. Dia punya faham Quran ini adalah buatan Rasul saja, buatan Muhammad saja. Fasbir, maka bersabarlah oleh engkau. Wahai Muhammad, bersabarlah. Inni wa'dallahi hakun. Sesungguhnya janji Allah itu adalah benar. Wala yastahifannaka allazina la yu'minun. Dan jangan sekali-kali yastahifan, jangan sesekali ia membimbangi akan engkau. Mana membimbangi ni kalau tak faham juga, menggelisahkan. Jangan sekali ia membimbangi akan engkau, atau jangan sekali ia menggelisahkan akan engkau allazina la yu'minun,
oleh orang-orang yang tidak mereka beriman. Jangan sampai engkau goncang ya Muhammad. Jangan sampai engkau gelisah ya Muhammad. Ya, daripada perbuatan ataupun kata-kata mereka. Ya. Innallaha ma'ana. Ya, sesungguhnya Allah bersama kami. Ya, bersama aku. Atau ya, hasbunallah, ya, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya. Itu adalah ucapan-ucapan perlindungan. Baik hasbunallah wa ni'mal wakil atau hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya. Nah, janganlah sampai perkataan-perkataan cece marba daripada orang musyrikin itu menggelisahkan engkau ya Muhammad. Ya. Nah, jadi ya Nabi tidak gelisah. Bahkan Nabi fikirkan macam manalah nasib mereka kalau mereka tak nak beriman juga. Ya. Sebab azab Allah itu amat pedih. Baik, kita punya kuliah habis surah Ar-Rum. Ya, insya-Allah kita akan sambung pada surah Luqman akan datang. Dan surah Luqman akan datang pada surah Luqman. Jadi ya, untuk pelajaran sorof, ya hari ini kita tak ada pelajaran sorof. Dan insya-Allah ya, saya akan bagi sambungan pelajaran sorof untuk dibuat latihan sekali lagi. Nanti saya akan hantar. Yang sudah siap nombor berapa? Kejap ya, saya tak buka lagi. Kejap. Nombor berapa yang dah siap? Yang dah buat? 35. Saya akan hantar lagi 36 ya. Buat 36. Okey, itu saja untuk hari ini. Mudah-mudahan kita dapat manfaat bersama daripada kuliah kita. Sadaqallah.